Ini kapal Bapak yang pertama atau yang kedua? Ini yang Bikur yang pertama ini. Kapal milik sendiri ada berapa? Rusak, belum ada. Jadi ini perdana, pecah telur. Iya. Ya. Bapak nama siapa? Din Utagalus. Jin. Din Utagalus. Din. Iya. 1 kali trip berapa? 2,5. 2,5. Bapak cicilan berapa per bulan? 800. 800.000. Iya. Berapa tahun? 4. 1 bulan berapa trip? 5 kali. 5 trip. Berarti bisa dapat 12,5 juta. Iya. Jadi cicilan 800.000 aman. 1 bulan dapat 8-10 juta ada. Ada. Bisa. Kapal pertama ini sendiri? Sudah punya kapal sendiri? Ya. Berapa?